Shalom madihita saluhutna. Sahat mata benya kapadita dohot parhalado di huriatta HKBP Sutoyo. Tuhamu saluhutna ruasni huriatta. Hurian itu hata nunga saat hita nuaing tuminggu papi tuhon dung Trinitatis. Alani marpungudo hita di parmingguon sadarion. Laho mamuji dohot pasangapot tuhatai. Say toktong mata ingot. Debata si tolu sadai naung mangalehon patik na baru di hita ima holongi. Topit ni mingguta sadarion manogihon hita asa taulahon patik na baru ima holong ni roha. Songon na nidok ni topit ni minggut taon holongido patik na baru. Atong naing masih holongan hita songon Kristus Yesus naung jumolo maka holongi hita. Taparade madirita nang rohata laho masuk tu parminggota tapahohom marohata martangiang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapahibul maroha doho pikirata laho mamuji Tuhani marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak nagabe perdengganan taringot tudosata, hamu aliak kadongan, molosongoni dihahologi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan sailehon
jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabay mahaporseaon nami ganup ari asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say uloy ma pangiduan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion. Ima nama tersurat di Matius 22 mamuka sian ayat 37 sahat rodi ayat 40. Jadi didok Yesus ma siha holongan mudo Tuhan debatam sian nasa atiatem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Ido patik raya jala parjolo. Alaidos do argadina padua honon. Siha holongan mudo dongan midos sodirim. Patik na dua odo makakam nasa patik dohot hata panurirang. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Marede mahita. Tatopoti madosat tanagodangi tuado panni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu joloni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jot-jot huwar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahinan nami na roay, dang huha hologi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahek kami. Di baheni, tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatian saliling nililing nai.
Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayu urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni warmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo pakaholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na salir nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Maredde mahita. Hata ni debata trupuk epistel di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion tersurat di tolu Musa 10 sia ayat sia sahat rodi ayat 10 alu tajahama margati pasoring molo di gotil hamu perbueni tanomuna dang jadi sudah gotilonmu duru ni haumamu jaladang jadi job putamuna namar pisik-pisik di panabiamuna. Dang jadi hamu manakko, jaladang jadi hamu mergabus, jaladang jadi hamu masih pawoto-wotoan. Dang jadi rupa ommu donganmu manang dobo onmu ugasanna, jaladang jadi pogo ommu upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida-nida bohi, palea halak na pogos, pasangan halak na sangap, ikon marhite sian hati goran, uhumammu dongammu. Dang jadi khosomanmu donganmu di bagasar roham, alai ikon masih paingot ho tudonganmu,
asal unang mania dosa ho alaibana. Ima sahatna martua maaka na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amen. Maredde mahita. Taha tidak kun maha porsiaw tay, songon na hinatidak kun idongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Tikting di huriata, boy ma tajaha di acara naung disagihon, marhite WA group. Tapasahat mapiliat na perjolo, huhut maredde mahita. Martanyang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhat tai. Amen. Horas madihita saluhuna. Dihamuna manami na nami, tadok mamauliati tu debata, ala dipaluas dope hita satu tikyon patupa ibadah, di bagas taganup, nang pe sa toktong dope mabibiari aka panahit na masanwaing ima COVID sa pulusia manang corona
sahatu tikyon jala membatasi hita la horo tu bagas joro ni tuhata alai dos dui di bagas tamanang di bagas joroi molo di bagasan ias niroha do hita patu pahon ibadah parsobaut tatu de bata sai jupangan pasu-pasu do hita salukna amen. Di bahani tapahibul marohata tatangihon mahata ni debata nagabe jamita di hita ima sian Injil manang Evangelium Yohanes biddu 10 ayat 31 saat rodi ayat 35 hujahau ma tuhi taganup songonon ma natar surat disi patik holong niroha jadi dung ruar ibana didok Jesus ma namar sangap manuaing anak ni jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapun ni debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana hamu akka anaha sangobas nari nama aurap dohot hamu luluamu nama au alai songon nong hudok tu akka jahudi dang tarbahen hamu ro tu si topotoki laos ido hudok nuaing tu hamu patik nai baru ma huleon tu hamu naing ma masih haholonga kamu songon holong nirohaku di hamu naing ma songoni dohot hamu masih haholongan apalasianomma tadau ni halak saluhut na hamu sisiaku molo masih haholonga kamu ido sahatna kurian ni Kristus na hinaholongan molo tapayutihut dibukutan na badiaon na surat ni si Yohanes posisi ni turpuk tahun hira-hira dang sedia liling nari dung masa songon natar surat diturpukon tartakku ma Jesus di Getsemane dung masa natar suraton ditakku ma Jesus di Getsemane dung jolo di patu-patuhan Jesus rap dohot akasisianna manang tu akasisianna maburi pat nasida di boto Tuhan Yesus do dang liling betikina ibana rap dohot akasisianna di boto Tuhan Yesus do dang liling be ibana di portibion sian pardagingon di boto Tuhan Yesus do terbatas nama partikianna pajupang padu-padu buhi tu akasisianna dang rap benasida di portibion sian pardagingon idom bay na didok dia tulu sa obas nari nama au rap dohot hamu dang apala disadari akasisian nai rupaning bahwa hira na jonok nama tikini Tuhan Yesus manalpuhon ulonna di tonga-tonga ni portibion sian pardagingonna di bagasan tiki na sopola liling be disangahon Tuhan Yesus do mamudai jala paingoton dohot mangalihon tiruan teladan contoh tua kasisianna nang tuhi tape saluhuna hala Kristen sihuton Kristus ima akka mungkin nasohiado pe di pamasa adorang so Tuhan Yesus dia may maburi patni akasisianna hasomalan nasohia masa dope dungpe Tuhan Yesus di pamasa ma na maburi pat ni akasisianna sahalak anak ni debata sahalak guru maburi pat ni akasisianna hurian ni Kristus tardok hiratona manang sipaingot jalatiruad do sadok perdalanan ni Tuhata Yesus di portibion sudi panggulmitun ningoluna tiruad do teladan do jala sipaingot huhut tona tuhita akasundut na mangihut jala salu nai tung akanadengad do si tiruon
tuhita na mangyuton ni bana. Ido ubahen na didok istilah tuhita akan aporsia halak Kristen. Ima halak siuton Kristus. Na marlapatan mangihuton songon na binahen ni Kristus. Jala mangihuton songon na didok ni Kristus Jesus. Dang holan sekedar mangihuton Tuhan Yesus, manang porsia tu Yesus, alay mangulu, manggulmit, songon na binahen ni Jesus. Mangulu, jala manggulmit, songon na didok ni Tuhan Yesus Kristus. Itu mana didok siuton Kristus kita. Dang holan sekedar na porsia. Porsia duau di Kristus. Ale molo so mangulu hita, molo so manggulmit hita. Songon na binahen ni Jesus, songon na tinonahon ni Jesus. Marisuang do hata ha porsyotay manang padohan na porsia hita di Jesus Kristus. Manggulmit, mangulu di bagasan hata ni Kristus, tiruan manang keteladanan na binahen ni Jesus. Sada na balga na binahen dohot na didok ni Jesus, jalan naung diajarhon tuhita, ima makaholongi, masih haholongan, mangulahon holong. Adong do na menarik sentur pukon. Ima molo taparohon nakin di ayat 34. Ujahaw mamuse. Patik nai baru mahuleon tuhamu, naing masih haholongak kamu. Songon holong ni rohakku di hamu, naing masongoni dohot hamu. Naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Takas do didok Jesus tua kasisianna. Naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Hurian ni Kristus holong maka holongi hudok matuhita dang mura maka holongi. Nang pe las roha molo dihaholongi donga kita. Nang pe hita rama jodoh konon di bagasan persitutuon madok holong rohata tu sasahalak disada-sada tiki ala ditiki na asing boido berubah holongi. Boido dang holong berohata tu halak nong tadok holong rohata tu ibana. Boido berubah holongi. Boido bergeser holongi. Bahkan boido dampak ni holongi gabi makorhon hasisiga. Sipata holongi diatur marhiti situasi na masa di bagasan pernguluan di jolmai. Mololas rohana tarbahen nama holong manang makaholongi. Ale sebalikna molo sogo rohana dang tarbahen nabe holong manang masya holongan. Jala ima situasi ni hajol motta di Portibion. Saya rong dope jolma dang bertahan di holong nang pe nong didok tu sasahalak manang tu piga-piga halak holong rohana tu jolmai. Manang boy madokonon holong rohata tu bangsoon tu Indonesia na belawon rupaning. Manang tuhuriat tahagabipi secara khusus di Sutoyoon. Alay bodo hita tanpa sadar lupa hita nong heamat dokon holong rohata gabi tasigay natahoholongi nakin natadok tahoholongi. Adong musemat dokon manang paduhan na tanpa sadar hita gabi tahanguluhon rupaning. Nang pwedeng gad doy sipata alay sipata bodo mambahen mangaliluhok kita gabi tahanguluon natadok rupaning hape sa sitong na molo taruji-ruji manang tapi kiri ta sulikiti hurang do lapatan na dia may hata na madok tak kenal maka tak sayang lapatan na molo tatadda bataha holongi mak alay molo so tatadda dang dia dalan na tahaholongi. Iro makana menarik molo tapayutiut nakin epistel tamat dokon haholongi ma dongam mujol ma haholongi ma
musum ninna dot akal na asing. Maka holongi dang holat di hata, bahkan memperdulikan halak nasotaboto, nasotatadda. Gari sisa-sisa ni biur manang hasil ni panetta dang gotilottai. Peduli hita tu halak na asing, nasotatadda. Ima jo hupikir rupaning dampak na hurang molota saya tahanguluhod do tak kenal maka tak sayang. Nian ditiki na marsitadda do tadokoni. Apalagi molo song kami akapadita. Molo diupaujak manang diujak ko di sada-sada huria. Saya dong do istilah manang haluar do kalimati. Tak kenal maka tak sayang. Dungi di patadaho madirina inatana yanakonna dot akalana asing rupaning. Asa tubuh ma aka parsauran manang holong di bagasan parsauran di huriai. Alai fakta na hamuna manami nanami iru na terjadi di perdalanan ningulut tanuaing. Hira sudi inganat do tahanguluhon bahwa termasuk nakid di huria hudokon molo so tatadda halak kurang maholong ta tusi bahkan dang adong holong ta tusi odo na hurang dihita gabedang tasi sebe halak dang adong besenyum tu halak ala so tatadda gabi ima sida liata so tatadda nasida. Bahkan bisa saja molo terjadi tu nasida di waktu manang ditikina bersamaan ulu do hita pasobuhon na masa na hurangi di nasida. Hurian ni Kristus nahay na holongan ra ordo na diro ni Tuhan Yesus dia tuluplopat na madok patik na baru ma huleon tuhamu asa masih haholongak kamu songon holong ni rohaku dihamu. Yesus nunga mangalehon teladan contoh asa masih haholongak kita. Jala tuhita sonari ido muse di pasahat masih haholongan hita. Tamulai maka holongi sian komunitas na met sian persauran na met yang terkecil, komunitas yang terkecil. Ala proses do holongi dihita jolma taujima sian dirita maka somalhon ngulu na maka holongi manang masih haholongan sian dirita adong do eddekur ku mulai dari diri sendiri ninda rupaning segala sesuatu yang baik harus dimulai dari diri sendiri kemudian bergerak tu luar tu keluarga komunitas yang terkecil yang selalu kita jumpai setiap saat komunitas dikeluargai marsiajar hita maka holongi natoras maka holongi anakon maka holongi isena adong di rumah tangga tabi kita belajar mencintai mengasihi dari komunitas yang terkecil siani musi bergerak musi itu luar maka holongi todong naholang siak kita mengasihi kerabat yang jauh atau yang dekat dari kita bergerak musi maka holongi teman sekerja dongat tasaulaon manang di dia pe dongat tai rupaning alai molo donga saulaon do ikon sadado hita di bagasan roha nama si haholongan aitabodo jala sonang do roha mangula akaulaon molo di bagasan persauran di perkarejuani di bagasan holong nama si haholongan jupang maekel disi jupang magugo lau patupahon na dinggan masih paingotan jala masih lehonan semangat molo jupang akana masih haholongan bergerak muse tuhumaliangta tuhob berjabuta mungkin dang saugamo dot hita mungkin dang sabang sodot hita manang dang batak nasida alai molo nungata mulai sian komunitas terkecil na memet terlatih mahita gabi somal mahita patupahon holong manang masih haholongan jalana parpudi
makaholongi huria. Halak na makaholongi huria na makaholongi di bata dui. Unang dok hita tahaholongi di bata habe dang tahaholongi huriata. Ai di huriido parsaurata dohot di bata rap dohot akadongata sahuria di tonga-tonga ni huriai. Molo didok halak Batak hamuna manami na nami adong do filosofi ni halak Batak jala bodo takembang kanon jala au mandok kon dang holan di sada sisi tapake kalimat ni halak Batak na mandok jolo sejabu do asa tu halaman jolo sia dirita sian keluarga do tapa somal-somal mangulahon holongi au pemadokon ikon sian bagasta do molo dang tatadda holongi dang tahanguluhon holongi di bagasta didirita songo dia do hita maka holongi no bidang muse atong tapaluas maholongi mangarajai dirita ido tadda ni Kristen ido tadda ni halak na porsiap ido tadda ni halak manang siuton Yesus Kristus di Portibion ido tadda na sisian na hita sisian ni Tuhan Yesus ngon ido ko dia tulu prima nakin apala sianom matadda ni halak saluhuna hamu sisiaku molo masih haholongak kamu maka holongi masih haholongan gabi patik gabi perintah naik baru di hita gabi modal gabi ciri ni halak Kristen sihiton Kristus Yesus gabi ditadda halak mahita sihiton Kristus molo di bagasan holong hita heado hubereng manang hutoton di YouTube di Jogja do masaon adong malintas agama membahas taringo tua kana masa di bangsoton di Indonesia ta nabalawon rupaning didok bercerita bagaimana hubungan relasi antara manang boyro konon toleransi ni umat beragama ahama komentar ni sahalak dongata na dibaribaan ini menarik sekali laos gabi motivasi mon dihita hamuna manami na nami tu halak Kristen noaing manang hita na sahurion jala terpelajar do naman dokonon akademisi rupaning lapatan na dia menilai mengatakan sesuatu secara objektif rupaning dido ibana songonon saya heran lihat orang Kristen terbuat dari apa ini orang Kristen saya bingung melihat orang Kristen ini heran betul saya lihat orang Kristen lalu dungi didokon halak Kristen ini nama jumon nama kata tayon kenapa bos nina biasa mungkin ngajonok nasida iya gereja dibakar beribadah diganggu diusik terus diserang bahkan selalu dikatakan minoritas gak punya hak di sini tapi mereka terus senyum dan selalu melakukan yang baik terus setia kepada Tuhannya tidak murtad hamuna manami na nami sada motivasi do dihita taringot tuna di ni Tuhan Yesus dihita di bagasan minggon naing masih haholongak kamu kita diajarkan untuk mengasihi maka holongi bukan dicintai bukan dihaholongi bukan asa dihaholongi hita alai maka holongi do tugas ta ulauta di lehon Kristus tu hita di bagasan haporsota di bagasan perdalanan ni ngoluta atong tapaluas holongi mangulu di bagasan ngoluta unang abadi lehon kebebasan tu holong mangula di bagasan ngoluta unang orui molo tajaha sada Petrus 4 ayat 8 didok songonon alai di jolo ni saluhut na masih haholongan situ tu mahamu ai dihukubi haholongon ni rohaido godang dosa ujaha salinai
Alai di jolo ni saluhut na masih haholongan situ tu mahamu. Ai dihukubi haholongan ni rohaido godang dosa. Huriani Kristus unang merasa rugi hita, manang merasa talu hita, molo taulahon holongi tumalangise. Ai ulot tadui. Ido persuruan di dibata tu hita mariti Jesus. Ay nung nga jumolo Jesus makaholongi hita. Holan na manguduti na mahita di holongi. Jala unang puas hita holan mandok holong. Tumanang ise termasuk tu di bata. Alay neng malas rohatta mangula parsidohot mangulu di bagasan holongi. Ay nadinggad do holongi. Jala padinggaton. Dang tarbahen dinggan ngulu ni manang ise. Tarlumubi hita halak na porsia. Molo so mangulu hita di bagasan holong. Jala dengan melakukan kasih membuat kita, diri kita menjadi orang yang bernilai di mata dunia. Kasih membuat dunia memiliki rasa dan warna yang indah. Holan mandok holong pe ngalas rohatta. Dakya adong halak mandok holong mardongan muruk. Mardongan las niroha, mardongan senyum do hita, mardok holong tumanangise. Apalagi dia kana marhalet rupaning. Atong taulahon ma holongi. Mangulu di bagasan holong mahita. Amen di batama mamasu-masu. Martanya mahita. Ali Tuhan di bata molatema di pasat rohanami di bagasan partikianon di lohoko tikinalhet di hami marsaur hami dohot ho marhiti ibadah na di patupa huriam marhiti ibadah virtual di bagas namibi pos rohanami Tuhan dang mangurui las ni rohanami nang gugu nami do semangat nami lau mamuji pasangapon guarmi hami nang pe di bagas nami be marminggu hami manang patupa ibadah ala hinorhon ni covid na masa nuain dang tarbahek kami marsaur dohot horap dohot dongan nami di bagas jorom atau ngali Tuhan pasu-pasu ma naung hupatupa hami ibadahon gabi puji-pujian sangap di homai jala gabi las niroha do patabba gugu nai baru di hami lau patupahon songon napi natupam. Dibaheni mangulu di bagasan holong mahami, masih holongan mahami, jala ajari mahami, asa toktong hami hot di holong ni roha na sinuami Tuhan. Asa bui hami patupahon las ni roha dia kapar sauran nami be. Atong masih jolo-joloan mahami, masih holongan. Ai ido tadani hami akan namangi hutoko di baheni urupi hami unang losok hami makkaholongi alai di bagasan lasnro hama-hami patupahon holong tumanang isipe ali di bata rapoko mahami pasu-pasu hami ruas ni huriam hakabipi sutoyo tarlumubi nang ruas ni huriam na asing pemanang di dia pemaringanan dia kana met na magodang sa tu nama tua pasu-pasu akan namar sahid pamalum nasida lehon gogo dia akan nagale apuli akan namarsak pahot hapur siaon dot pakirimon ni halak namar ganggu niro hadope tarlumubi na sa tarpaimai mahami Tuhan di akan nadinggan di namasa panahit COVID-10 siaon parbisuhi pamareta nami lehon semangat tu aka para medis jala lehon marohanara di hami akan masyarakat asarap hami bersinergi memerangi COVID-10 siaon ali Tuhan gudang aka pergumulan nami jala homa toktong na mga toy saluhuna asa marpos niroha hami di pangatoyomu dicampur tanganmu dia ka perdalanan ninggulu nami gabi boy mahami di bagasan gogunay baru ala nunga dia jari ho hami Tuhan
makkaholongi. Di baheni saat di homangulu nami, pasu-pasu keluarga nami, ya nakon nami, salu na tehe manang ise na makkaholongi hami. Asiruham, sisa madosa nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Marede mahita, laos tapasahat ma piliata. Tatanyakon mapiliata martangyang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasatami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni selon lehon mi tuhami. Asalam girgir hamim dok molyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu Madihita. Horas.